bahkan dikejar. Lagian macem-macem sih sama ayam. Ayam jantan itu adalah jenis ayam yang punya insting teritorial paling kuat dibandingkan jenis ayam lain. Mereka akan berusaha semaksimal mungkin untuk melindungi wilayah kekuasaannya dari penyusup, baik itu hewan lain maupun manusia. Bagi mereka, segala yang memasuki teritorial mereka adalah ancaman. Dalam kelompok ayam, ada hierarki sosial yang disebut pecking order. Dan dalam hierarki tersebut, ayam jago berada di puncaknya dan akan mempertahankan posisinya dengan agresif. Fenomena dikejar ayam begini adalah cara mereka menegaskan dominasi dan memperkuat posisinya dalam kelompok. Jangan main-main deh sama ayam jago.